Chaque fois qu'on arrive au Maroc ou chaque fois qu'on quitte le Maroc, c'est une émotion toujours recommencée. Et le détroit de Gibraltar cristallise ce sentiment mêlé de joie, de nostalgie et de plénitude. J'ai du mal à chanter depuis quelques jours. Ceci ne m'empêche pas de vous dire une, deux, trois poésies. Allez, trois poésies. À vous d'en deviner les auteurs. Elles sont plutôt très connues. Et ceux qui trouveront les auteurs de ces trois poésies gagneront toute ma considération. Alors, première poésie, 1/3. Heureux qui comme Ulysse a fait un beau voyage, ou comme celui-là qui conquit la toison, et puis est retourné, plein d'usage et raison, vivre entre ses parents le reste de son âge. Quand reverrai-je hélas de mon petit village fumer la cheminée, et en quelle saison reverrai-je le clos de ma pauvre maison qui m'est une province et beaucoup d'avantages. Plus me plaît le séjour qu'ont bâti mes aïeux que les palais romains, le front audacieux, plus que le marbre dur, me plaît l'ardoise fine. Plus mon Loir gaulois que le Tibre latin, plus mon petit Liré que le mont Palatin, et plus que l'air marin, la douceur angevine. Poésie 2/3. J'ai saisi par les ailes une mouette cryptoïque qui faisait les 100 pas sur mon hublot ouvert, glissant, ses yeux mobiles vers mes closes paupières et peuplant mon sommeil d'appels crigaljasmiques. En un envol facile, elle éleva dans l'air mon corps devenu libre au contact transoclin de ses plumes bruissant sous mes paumes légères, de ses rémiges plongeant sous ma chemise de lin. Nous survolions la mer au souffle brumilleux d'une brume exhalant ses rondes bouffées tièdes, quand je vis au travers de son voile écriède un albatros mourant, le ventre vers les cieux, le dos collé à l'onde aux tourbillons amers que le bec jaune gobait en des spasmes nerveux. Mon regard se fixant sur le cou serpentaire, découvrit un filin qu'un enfant silencieux avait noué sans doute pour capturer la bête. Ma mouette ne vit rien de cette mort futile, ni les poissons volants, plongeant en escadrille, ni cette heure suspendue dans la lumière muette. Et quand elle choisit de finir mon voyage, elle piquait ma main en guettant mon réveil. Je repensais son aile, la remis dans sa cage, des frégates dansaient entre sillage et ciel. Poésie 3/3. Comme un vol de gerfaux hors du charnier natal, fatigués de porter leurs misères hautaines, de palos, de moguères, routiers et capitaines, partaient, ivres d'un rêve héroïque et brutal.
Ils allaient conquérir le fabuleux métal que Cipango mûrit dans ses mines lointaines, et les vents alizés inclinaient leurs antennes au bord mystérieux du monde occidental. Chaque soir, espérant des lendemains épiques, l'azur phosphorescent de la mer des tropiques enchantait leur sommeil d'un mirage doré. Ou, penchés à l'avant des blanches caravelles, ils regardaient monter en un ciel ignoré, du fond de l'océan, des étoiles nouvelles. Eh bien, voilà, aujourd'hui, je quitte le Maroc pour la péninsule ibérique, je laisse l'Afrique pour l'Europe, le voyage continue. Je vous envoie le meilleur de mon soleil, il est un petit peu grippé ces derniers jours, mais tout finit par s'arranger. Comme disait notre ami Daguerre au Maroc, dans la vie, tout finit par s'arranger, souvent mal, mais tout s'arrange. Restons optimistes. À bientôt le monde.